So cock ydy dwi, a ddim ffarmwr. Dwi ddim yn trio cocsio na ffarmwr ydy ni. So dwi 25 acres. Pryd i brynu'r tŷ, oedd haid iwsio'r tir. A wedyn y peth amlwg oedd reit, dau tŷ bwyta. Sut allai gynhyrchu cynnych o'r safon gorau i'r ddau tŷ bwyta. So i Bryn y Potheus yn Mike Colwyn ac i'r Dets yn Llundain. Dwi'n dod o ochr o teulu ffermio. So dyn, dwi o stoc ffarmwr fel dweud. Wedyn, dechrau trafod dad, be dylwn i'n neud, sut dylwn i'n neud o. Dad pas yn neud, wel, ti'n rhoi Welsh Black Beefs. Mae'n dod, efallai nhw fynd ar y tir, ti'n ddim dyfetha'r tir, ond dwi'n dechrau gwneud strip grazing. So, gael bod ni'n cadw'r gwartheg yma, dyn ni eisiau gwneud siŵr yn bita bob peth sy'n ar o'r ffar o'r tir. So, dyn ni strip grazing, ti'n ma'n gwella'r tir, gwella'r pryd, sy'n gymwyd o'r carbon footprint, all of it. Ond y rheswm dyn ni'n neud ydy, mae'n rhoi blas da i'r cig. Dyn ni'n gorfod defnyddio'r tir, ond ddim hambygu, dyn ni'n dweud. Yeah. Mae dad was yn dweud, a taid was yn dweud, os dweud, dyn nhw'n gwneud tir dyn mwy. So rhaid i edrych ar ôl o. Yeah. Ti'n meddwl, nes i ddim fethau'r tir, efallai'n prynu mwy. Efallai'n brynu cae arall, ond os ydy'r safon ddim yna, dyw'r safon ddim yna. A mae'n cymryd blynyddoedd i ddod y safon dôl i mewn. So dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod ni, iddo fi berson fel cogydd, so dwi'n tyfu gymaint o llysiau, cael y cigeidon lawr. Dwi eisiau trio wneud o ar y ffordd gorau, so efallai ddim cysgu gyda nhw, bod dwi'n gwybod dyn ni'n trio wneud y peth gorau. So, bob beth yn y pwynt yn ôl. Mae'n yn y ha-ha, mae'n jam-packed, ti'n agor, ti'n hogle, ti'n cael? Ie, mae'n tomatoes yma. Ffantastig, ti'n cael. A dim o hogyn yn rawd, oedd o'n bita lot o chasau, wan, bita pys sydd bynt, mae'n bita mwy, mae'n bigo. Mae'r blas o'n tyfu dy hun, sy'n gwybod beth i'r hynny. A wedyn mae gen i, ti'n gyd o'r kale, kailets, sprouts, two some artichokes. So mae hyn i disgu, nhw am blwch, beetroots ar ôl. So, dyn ni beth yn talu ddim byd i ffwrdd y diwedd y flwyddyn, mae'r gwartheg yn cael o, neu ti'n gadw neu compost. So, ti'n mynd gwastraff ddim byd, so un o'r sy'n ffesant yn cael o, a mae'r ffesant yn digwydd fod ar blat rwy'n, mae'n iawn di. So, mae'r gylch yn gyfnawn yn di, lle ti'n bwyd o bob peth, ti'n o. Ond hein, dda ceilet, mae hein yn newydd. So, mae'n hwng cabbage a sprout, chi'n gweld just pen bach. A dyna fo, ti'n bita fo le? Mae o'n ffantastig. Chi'n gweld, mae'n tyfu... Mae'n just mae'n bach o ddŵr. Bach o ddŵr y menyn, Halen. Mae o'n felus. Trwy bod yn dweud, ynddo, mushrooms a bees, the two most important things on the planet. Yeah. Mae mushrooms yn gwneud y bacteria dan y ddear, a hein sy'n gwneud bod beth eich ben y ddear. So heb, heb hein, sydd ddim cael lot o lysiau a ffrwythau a pethau. So, dwi'n illir yn y fflion, de, nhw'n dweud. So, mae'n ei gymaint y bethau yma. Mae hwn, mae'n ei borich yma, mae'n bob beth yma. So, ie, so dyn ni'n lwcus, dyn ni'n white clove, mae cain ei llawn o white clove, mae'n dweud. Ie, so dyn ni'n gynti'r orchard yn y gwylo, dyn ni'n polnau tŵn e'r figs, dyn bob beth yma'n dweud. Ie, ddeis fydd. Tio, dwi'n gallu weld dan bach lyn i chi. Tio, dwi'n dod i'n hanner. Iffen o dan fawr, a wedi'n trin o. Ie, ie. Mae wedi'n torri ar o. Diolch. Dwi'n gallu byw ar y tir, byw hefo'r tir ynddo. Dwi'n meddwl, dwi'n beth mae'n pwysig. Ie, yn union. Tio, dod o stoc ffarmwr. Dwi'n cofio ar ei dat brynu bach o'r goedwig. Ac oedd o'n sefyll yn emw awr, meddwl be o'n di roed efo grych. Ac oedd o chainsaw ni law, a fod dan i'r chainsaw, ac efo stopio. A sef, pan beth mater? A sef y daid yn troi ni fedd, os ni'n torri'r grych, so ni'n blygu'r grych. So wedyn, ar ôl hynny, dwi'n dechrau plygu bob un grych, dyn ni'n hoedi mewn nhw'n. Plygu grych yn well i'r gwylchedd, lle mae ti fwy o bryfyd, hedgehogs, so mae'n fwy o colodon, a mae'n sigyn fwy o carbon. So mae, dwi'n bwys pa ffordd ti'n edrych arno fo,
Mae'n well yndi. A mae'n stock fence hefyd. Yndi, yndi, dy helpu'r stock fence neith. Ac hefyd, ti'n gwybod talu wedi blygu yn lle o'i tractor a... Ond ti'n gwybod tractor y tirs, am bygu'r dreswach. Mae bob beth yn ysgafnach yndi. So, chdi weld, Jim ar ei helpu ni blannu'r grych, y ddau grych ti'n ei gweld. A dyn fo ar ei blygu hein. So, mae'n gael blygu o dwy flynedd yn dol, rach tair. So, ti'n gwybod, mae'n drwych eist, mae angen ei dorio. Mae'n ei dorio'r flwyddyn nesaf. Wwan, mae o mor wyrdd, mae'n rhoed shelter tŷ. Ynddi. Ac mae'n rhoed tyfiant a bwyd i bwyd natur. Ie. Ti'n bwyd natur yna, adad bach, mae pob peth yno. Dwi'n fi, dwi'n eisiau... Na byw i'n llynt am trwy'n oes i gyd. Dwi'n eisiau cael o beth lle gael i ddweud, wel, dwi wedi newid o beth yma gorau. A dwi'n gobeithio y dan bach o'r dîr yma yn sydd ddim bych yn pentre Llandynog pyn o'n ei adael o, oedd o well pyn i gael o. A dyn bydd yn siwneud. Yeah. We are what we eat, a mae'n dechrau hefo'r pryd yndi. Dwi'n dod i gael terroir. So mae Frank, mae terroir yn air bach, ond mae'n dynyddio bob dydd. Mae'n mor bwysig, so os ti'n prynu gwin da, nid o fi'n syth bin, pa mae'r gwir yn blasio hwnna? Mae'n pryd. Mae'n syth i'r pryd. Dim fo fel sgiliau, neu ddim ond i blannu. Mae'n syth i'r pryd. Terroir. Dennis Cair sy'n ddysgu fel cogydd. So, fel hogyn cefn gwlad cyn mynd i Llundain, ti'n gwybod beth yn tyfu'n y tir, bla bla bla. Ond ti'n dechrau dall gwahaniaeth tir a be mae ti'n gallu gwneud y tir. Mae'n gwahanol llefydd. A pan mae'n bwysig beth ti'n siarad efo Ffrancwr, lle mae'n cynnyrchu cynnyrch o safon. Mae'n mynd bob tro, peth cynta, pa mae'n dda, tir. Bob tro. Ac iddo fi, dwi wedi cymryd hwnna fel cogydd a ti'n rhoi o'n dôl mewn i'r tir.